Туэ посланилэн валтӥсь ӧрез кунысьтымы мерлыко югдур. Со демография но начар улонэ нюръяськон. Нош со коньдонэн юрттэтъёс. Владимир Путин кыкетӥ пинал ваем семьяослы анай капитал сётонъя программаез 2026-тӥ ар пумозь кузятон сярысь вераз. Соин валче анай капиталъя выль ватсанъёс ӵектӥз. Озьы нырысетӥ нылпи ваем понна но анай капитал висъяськоз. Солэн быдӟалаез кыкетӥ нылпи ваем понна кадь ик луоз. Нош кыкетӥ нылпилы 460 сюрс борды 150 сюрс манет ватсаськоз на. Куинетӥ нылпилы семьялы ипотеказэс тырыны 450 сюрс манет висъялозы. Президентлэсь посланизэ Удмуртиын 32 площадкаосын кылзӥзы. Валтӥсез инты Кун Кенешын вал. Кызьы шуиз Элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов, асьме шаермы понна тужгес но валтӥсез со семьяослы юрттэт. Для нас очень важно, что дополнительно к региональным мерам поддержки и федеральным появились эти, без преувеличения сказать, грандиозные меры поддержки. Теперь нам необходимо совместно с коллегами разработать изменения в наше региональное законодательство для того, чтобы быть готовым к этим изменениям и ни в коем случае не допустить никакой просрочки, чтобы все те, кто является получателями этих мер поддержки, могли без проволочек эти меры получить. Путин озьы ик яслиос лэсьтыны косӥз. Со сяна, начальной школаын пиналъёсты пӧсь сиёнэн сюдон дунтэк луоз. Нош классэн кивалтӥсьёс уждунзы борды ватсаса федерал бюджетысь 5 сюрс манет басьтозы, шуиз президент. Воштӥськон 1-тӥ куарусёнэ быдэсъяськыны кутскоз. Ну, само собой разумеется, я хочу вот обратить на это внимание. Все действующие региональные выплаты за классное руководство должны быть сохранены, уважаемые коллеги. Обращаю на это ваше внимание. Я обязательно посмотрю, что происходит на практике в жизни. Президент Конституцие куд-ог воштонъёс пыртыны ӵектӥз, но йылпумъянъёс со пумысен ачиз калык лэсьтоно луоз. Чтобы азьланяз асьме, шуом, государство мед развиваться кариськоз, кӧня ке, наверно, кулэ воштэтъёс и Конституцие но. И со бордысен мыноз бадӟым уж воштыны со Конституциез, кыӵе ке направлениоссэ, и калык референдумын, наверно, аслэсьтыз мненизэ выразить кароз. Президентлэн посланиез пумысен Элькун кивалтэт но Кун Кенеш бадӟым пумиськон ортчытозы. Кинъёс кыл кутозы посланиез улонэ пыӵатон понна, Конституцилэн кыӵе направлениосаз воштонъёс пыртыны луоз, эскерыны чакламын толшор пумын. Вероника Ваулина, Светлана Добрякова, «Иворъёс».